Tini sangrong salo kaitham beneficiaries no GCI seed sub zonal habanokni bwkhaktwi yapharjakmani mangpili. Bebagwi 34 beneficiaries no yapharjaknai bwskangni salo. Aro manjakha sub JDC chairman Sri Chandra Dudai Jamatia. O Tripurani bwsarok, twma sitik tongma baila, borok bo uansukma phela. Bukhukni bwmwng twma bo? O borok bisini bo? Singwlwng kami, Kuaimra bisi. O, hwnkhe nwng tin mawi bahai ma tong? Belai khatung ani nok rok tin kwpla rok mango, tin mamani ang belai khatung. Hwnkhe nwng bahai khe nwng hambai rwani muchuk chini TTAADC haphang nono rwmano twiwi? Ang nok kwrwi o nok mamani tei ADC haphang tei bubagra tei CM sir no hambai. Jotono dipor kaham, tini 13 tarik November 2025, tini bar hwnkhe bwle no bisibar. Tini haino hai chini bubagrani asirbad tei chini CM sir, TTAADC haphangni, chini CM sir ni chaitokmung bai tei boni rohorma bai chwng tini tin, GCI tin 40 jona beneficiary rwlai phimakha. Boni bagwi chini CM sir eba chini TTAADC haphangno belai belai khe hambai. Tini oro phai sok paijak chini oro beneficiary bo tongo. Miya ni simi chwng rwlaimani suru khlailaijak. Miya Bagma bisino chwng char jona beneficiary rwlaikha. Tini bo haino UB Nagar bisi o tin jona, hwnkhe tei chini Kuaimura bisi ni tak chini kaki phai sok paijak, bumung hwnkhe Lakshmi Devi Jamatia, bo khe Kuaimura bisi ni. Hwnkhe chwng hakhe no rwlai tongo, tei bo rwlai thangnai. Chini oro phai sok paijak tabok Metong bo, mane Metong Kirton Seth, bo bo tak 25 khan sok paijak. Hwnkhe chwng tak bwskang sonibaro bo chwng oro Noyongma hall o, obo KCO, mane chini Baptist Church eba je chini Christian motha tongnai, borokno bo chwng 25 khan khlaiwi, mane ekta ekta beneficiary khlai 25 khan set rwjaknai. Aswkno hambai.